Gairah gelah wong ayu. Kondén wah. Beneh cara munyin pamané, jani ulah arep pulang. Ayo, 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 ayo. Udah jelék sebangsa mayuné tuh. Yén ida mangsa madan sang supir. Ayo. Oh, supir aja nih. Tanggung jawab. Ini kawan. Paling banyak kumpul. Ah, waktu dong ngumpul. Nah, coba gitu. Ini cuma kumpul nih. Wah, sing bangun di panjangan. Oh, pinter ini. Oh, pinter. Saya malu pinter. Pinter, saya malu. Apa? Eh, belum. Kecil-kecil cabai rawit ngelalai. Bangun, Jero. Bangun. Oh. Bengkok, bengkok, malu. Bengkok. Pasti, pasti bangun. Eh, Jero, sakan apa? Sakan PCGT. Bangun. Apa pedang aku ini? Pedang, pedang aku ini. Bisa pedang, pedangan. Awang ci. Oh? Jam arep kurang ngene, acap langan kuning kurang. Oh. Eh, Jo. Pasti malu. Nengeng lo, pas gelang pecah, Pak. Wah, ketawa, Ci. Sing manengi. Pak, udah, Pak. Lah, tangan, gen. Pak. Eh, dulu, dulu. Mau gede pinjam box, ya? Jangan, jangan, jangan. Ada, setengah rumah. Apa sih, Ci? Gelang itu tidak. Hah? Ya, di Diana lo. Hah? Dua bulan. Dua bulan? Dua bulan. Ah, cocok. Dua bulan. Hah? Eh, macam-macam kalau ini nanya gedong. Kata kita jawab, kata gedong, ah. Kata gedong. Ya, jadi cari payu. Eh, siapa payu? Siapa payu? Gedong. Lah, orang apa? Muané né harus ngejaga. Kecapnya manis, jangan lupa madu. Nanti makan sama kuahnya, bisa bilang sok, nanti kamu nanti beli. Jero-jero anak istri, rasa kesel makan, ningeh munyi jeroné, tiap saget suruh ajak nganten. Nyén sujatiné jeroné? Body, oke. Penampilan, oke. Goyang, goyang. Aduh, Jero anak istri, yén jegég nunas saja jegég, sakéwala. Ah, kéné bini tékon. Nah, kéné terus tékon. Jero, jero anak istri, sujatiné gelah anak suba nglantur takon, sakéwala suba plaé banget kéné kurang atur. Beli kurang takon. Bener. Yén kéto kéwala, ya apa? Yén kurang atur. Soalnya kéné, yén jeroné jangan tega ya. Ya, ya, kalau ini kurang atur. Jeroné nawang kurang atur. Nawang. Jero, jero anak istri, gelah ngidang misi ngidih jeroné sakéwala, nyén kurang atur. Kurang atur sing jaga lén, wah belin gelah uli jaga kampung misia. Ih, beli ngidang misiné pikayun adiné, sakéwala beli ngidih kén adi masiram dumun adi. Oh, masiram. Bener. Ayo, ayo, ayo. Adi masiram, apang pedas, apang mie, disubané adi sing masiram, ditu bareng-bareng ajak beli ka puri. Ini aku siram ya. Hah? Ayo, ayo, bareng. Yén kamu masih masiram, berarti bilang. Ini. Adi, ditu ada bulakan, ditu adi masiram. Ah, beli? Beli di pancoran. Ya, beli. Sedeng becik Palungguh Cokor Déwa, riki ring margi agung panggihin titiang. Sapunapi? Panggih. Pianak titiang panyeroan duwé, ipun Yayu, panggih, panggih. Adi kéto, Paman Manik. Lah, kamu Yayu, Paman. jagi ngetut pianak titiang ipun Yayu. Ring dija pamargin Palungguh Cokor Déwa, pangojogé mangkin ring dija? Ané seken tawang lah, Yayu baé bangun geni Prabu Tamuja, Paman. Sumeken sapunika. Seken, Paman, ngujang magelah guyu. Kanggo misia. Kamanah sampun antuk titiang. Yén gumanti katanggu wisia, pianak titiang kaplaiban. Tanggu wisia mawiwit ipun I Duratmaka. Paman, ané seken tawang lah. I Prabu Tanggu Wisia, plaibanga. Minab sampun panamaya. Titiang gumanti ngaturang indiké puniki ring linggih Cokor Déwa kadi mangkin. Cokor Déwa mangda pawikan. Yayu punika boya pianak titiang antuk ngrupaka. Dong Yayu sing pianak Paman. Wantah warih merti sentana jagat Candra Buana. Cokor Déwa mangda pawikan. Minab Cokor Déwa miragi gatra duking gumi. Candra Buana katepuk antuk Prabu Tanggu Wisia. Ané seken tawang lah, jagat Candra Buana kakuasa ban jagat. Inggih. Nika mangkin sané dumun gumanti rajeg jagat Candra Buana kalawan Tanggu Wisia. Ring sampuné gumanti katepuk jagat Candra Buanané. Ida Anaké Lingsir irika ring Candra Buana gumanti kaon kekaonan antuk kawisésan Prabu Tanggu Wisia. Wénten anak alit gumanti putra sinunggal irika ring Candra Buana. Titiang sané gumanti nyidang. Titiang sané gumanti ngebang anggan Ida. Mangdané kantun Ida gumanti maurip. Nah, sing tawang kai bener, sing maboya masih. Saking sapuniki, Cokor Déwa taler mangda tatas, mumpung mangkin Cokor Déwa wénten ring ajeng titiang. Ida Anaké Lingsir irika ring Candra Buana sané kaon mayuda sareng prabuné irika ring Tanggu Wisia. Mangda nénten gumanti masué, layoné kantun gumanti tan kemenangan ngelilit sawa kantos masué. Nika dimawinan titiang gumanti ngeseng layon ida. Dimawon. Duaning ngaap jagat duk punika durung degdeg jagaté, kantun wénten yuda ring désa para désa. Nika mawinan titiang ngamanah mangdané gelis gumanti sané kabaos anggan Ida nunggal ring Buana Agung. Nika mawinan titiang ngeseng anggan Ida Anaké Lingsir. Masrana antuk Dieng Gading. Ring sampuné osan geseng Ida Anaké Lingsir, raris titiang mabersih-bersih ring genah pangesengané punika. Wénten gesing gadingé punika mentik rob samaliha kasuén-suén sanget pisan. Samalih wénten cihna. Satunggil wengi, tiing gadingé punika ngwetuang sané kabaos téja. Nika mawinan duaning galih wénten don titiang nika. Raris titiang mapungatur ring Bhagawanta Puri Dué. Indik gesing sané ngwetuang téja. Wénten pinutus Ida Bhagawanta Dué, mangdané titiang nunas. Duaning gesingé punika gumanti melik. Samalih, pawayangan Ida Anaké Lingsir mawit saking Candra Buana wénten tumedun. Kocap gesing punika kawastanin manik gesing sinusan. Mangdané titiang ngemit, samalih anggén ngemit Ida Anaké Alit utawi pianak titiang sané angken punika. Itu mawinan. Kemudian mara Paman Agung itu nyinayang paukudané Ayu, yén pidan ké Paman Agung itu sing tepuk ngeluk gumine, Paman. Domba ya, uling nu alit Ayu sebelum tepuk. Durung panamaya minab titiang ngaturang kawéntenané sapunika. Lantur titiang matur ring linggih Cokor. Ring sampuné wénten pamargi asapunika, wénten paica sané marupa manik gesing sinusané punika. Raris titiang genah punika mawangun pondok kasuén-suén dados pasraman. Duaning mawit saking gesing utawi tiing, tiing mateges gesing, gesing mateges ampel. Samalih warna ampel punika gading, punika té mawinan pasraman punika kabaos pasraman Ampel Gading ngantos mangkin. Hei, barengan. Didian cai ngiring Ida Dwagung Putra, mau nyaman dini dija. Inggih, Paman. Hah? Nénéng malu, Néng. Ida Dwagung, dané Gusti Agung, nang melang matur, nang melang no. Kéngkén to. Nepukin orta, ningeh orta, kéto té malu. Inggih. Ortané? Inggih, Ratu, sampun mayang-mayang. Nyén mayang-mayang? Gusti Patih Agung. Dané Gusti Agung. Seken ortané diwanci kéto seken. Dadi, Paman, I Beli Agung, I Ayu, kéngkénang jani Paman, ané kén ulunge maluané. Prabu Tamu Wisya, pangabih dué Agung, mawit saking Tamu Wisya. Minab sampun puniki winayanipun, Bapak. Mangkin sampun niki, ya, Bapak. Kut puri gumanti. Panyeroan dué ipun Ayu, pianak titiang. Mrika ka Tamu Wisya. Inggih, rakan Palungguh Cokor Déwa, irika ring puri, titiang jagi nenemin ipun Agung, Bapak. Mamarga Palungguh Cokor Déwa. Nah, nah, yén kéto, Paman. Tulungin malu titiang. Inggih, inggih, Bapak. Nah, nggih, jalan tuh. Iring itu nopo kudu, pakai itu ketemu sih. Tiang ampura, Déwa. Rasa tiang mungkin pengéwang kéné. Rasa-rasa. Sing tiang tahan. Ida Sang Hyang Prabu Kawi sedang tiang. Gusti Ayu, sampunang antos patut ibu. Minab niki sané mawasta saking Bapak. Keluarga Gusti Ayu dipun tios. Kalau sané kawis seperti Bapak sané. Monggo kemawinan keluarga sané manten. Gusti Ayu kami katur. Pinunas titiang, wantah pisan Gusti Ayu mangkin kayu. Beneh saja kéto. Duéné cara raosé. Sukané sing dadi ubet. Duka, lara lan pati sing dadi ubet. Ada abot kang menang. Dadi sing ada banget. Dadi menang. Kéto masih kedua. Dadi dosa mama. Yén Ayu ngeling, yén Ayu ngeling, lah milu ngeling. Apa menang Ayu dini? Pipis, mas, mirah. Yén Ayu nyerang, nyerang gelah. Pokokné niki murah, oké. Wénten sané tunas titiang. Apa makadanya Ayu jani? Tunas titiang, wayah titiang kapesengan penyakit Ratu Agung. Kéné Ayu, yén Ayu nyak tekén gelah, gelah kal wekasan ka pasraman apa tadi? Mula sampun ing Jawa, kala Cokor Déwa. Sampun panjul pangkat titiang matur, kan kala Cokor Déwa ngersap. Liu Ayu mamunyi. Di depan Ayu ke caruké di kasur. Ngatur anak, ngatur anak pas. Ngatur anak satu. Isuk, isuk. Lah, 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 Ayu. Eh, cai Agung Tanggung Wisya. Cutet waké sing isinin keneh cai. Yadiastun waké ngemasin mati, waké masadia lakar nyarani. Hei, wah, sumur sarani, Nyai. Yén amonto kan waké Wedarsana, adi raso ngasap ngasor waké tekén Nyai. Sing san Nyai jadi sing kena waké. Malah bocor, kalau matiang waké jadi Nyai. Woi, woi, woi. Eh, cai Prabu Tanggung Wisya. Yén amonto bagus cai. Malih dia bagus sing sing bagus. Yén mari kosong, cai, yén banyak, jangan mari kosong. Ah, yén banyak, jangan mari kosong. Ah. Cai wani, cai wani. Cai mudang, cai mudang. Cai makancut, cai makancut. Ah, sama makancut deh. Cai matomo. Pakai sing apa? Wah, ayo, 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 ayo. Mudang. Ah, mudang. Ah, sing apa? Saya sing apa? Cai mesti terus deh. Hah? Serius, serius, lawan. Pakai sing kamu kira. Pakai terus. Yang lawan yang. Ayo. Ayo, kita ke negeri lain. Makan, kumat. Ya, ya, Ci. Ci, Ci. Ayo, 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 ayo. Saya, saya betul melawan perang ini. Aja basangnya lah, mungkin itu buka ya. Gini kan? Ani. Bang. Cing. Itu ada dagang sate kambing. Bang jangan kok aja lagi. Eh, jadi bani. Oh gitu? Ah. Makanya, ayo. Waduh, waduh. Ya, Bapak, apa mati musuhnya? Yang orang ci mati. Sombong yang hidup mati orang ci. Ini kayaknya. Apa tuh? Hei, kawan. Mati sing karo gini. Ayo, do ayo mana sayu, ulah lakar lakar nih. Jangan sama orang. Kawan, kawan. Yes, menang, yes, yes, menang. Aku kira menang. Oh. Mati, kai mati. Apa mertiwi? Sing tawang mau kalah gua, Paman. Sira sing ngasorang, malu dongane, Bang. Oh, dongane. Man. Kawan. Betul, berapa pakai gede-gede. Nah, nah, lawan. Paman, paman itu. Bagian ini sing makan puputang bicara ini. Nah. Ane paman. Paman, masih insan kena penyingatin gelah. Dong dini paman ngomong. Eh, cai Prabu Surya Kencana. Risasat cai mara yang katibi suba wani bakal mesatu cewek ya. Ndén malu, ndén malu. Mulih malu cai keparang sikut sabrak ini. Moto malu cai dokter nunggu pengajian ini. Bang sekat, bang curagan, sida ngasorang dewek. Weh, weh, weh. Teko nanang nih. Iya, iya, Cokor I Déwa sampun masikian iriki ring jagat Pamungkas. Né kayang iwerda. Suba kakirim, pada sing banyak, rayang, rayang, main teko pedang lucu. Nanang niki, nanang niki. Iya. Kok kenal, tapi bakal teko tambahke main pedang lucu. Sing kenal semua itu. Hah? Ya, ya, ayo, kamu bukan kita maya. Kremasi, kremasi. Hah? Kremasi. Hei, ane marah, ane marah, maya. Mulai. Engkén ya, Cakra. Lawan déwék jani ngrenyih. Nah, pambuktian. Nah, né tua apa né bajang? Né tua apa né bajang bakal pada sing banyak maluan. Oh, pasti. Oh, pasti ada tua mati, mati. Sing mungkin né bajang. Nah. Titiang sampun nglebar gumanti akan Palungguh Cokor I Déwa. Ring Ida Dwagung titiang sampun matur. Mangda pawikan. Cokor I Déwa boya. Titiang rupaka. Cokor I Déwa gumanti. Wantah wau. Kawan. Énten, Ida wantah sendana watu. Aji wantah merupakan. Énten. Tandungun napi? Napi malih Cokor I Déwa wénten iriki ring jagat. Sir pamekas, aduh, Cokor I Déwa. Aduh, Prabu niriki ring Kang Wisya. Wih, kawisésan. Walesan indik pamargin utawi kaon. Kalau Cokor Déwa sané sampun kita. Puniki wénten paican ajung Palungguh Cokor Déwa. Sané mawasta Manik Gesing. Puniki jingakin waktu. Suku tunggal tungtung loro. Niki gumanti paican Ida Anaké Lingsir. Dumadak prasida paican Ida Anaké Lingsir gumanti ngeseng utawi nglebur kawisésan, kawiadnyanan aji pawiwahan agung iriki ring Kanggu. Purun niki anggén. Héi, cai, cai. Wah, cai pedas awak. Bedik sing lempar karo petani werda. Candra Buana ana wong dan oh, mula udah wakil. Wong apa iki? Wong apa ya senjata? Batang bleset, abang. Apa batang bleset? Batang bleset yang penting. Oh, saya. Ya kan apa sih? Sampunang ijena suwe ipun terus agian puniki. Eh, cai Prabu tahu. Kéto masih aku. Jani suba tampi pada kamu cai. Nah, siapa suang mau misalnya, ya aku tanya kita, kenapa? Miring, suba. Apa nyanyi tepuk ya, jadi cak ya, enak. Awan, awan. Sarengin, sarengin Ida Yari, Bapak. Kubur, kubur. Ciri-ciri gak kalah nyemek anu nasi, kampung, ah.